Boum. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komori, ngarombo Mnyezi Mungu ike mdjuha wa nono, ridjuha wa nono, rike wanadamu wa uhuma duniani, rike wanadamu wa ishelizana ze ndjema, rike wanadamu wa uharazizana ze mbi, ho handza he Rabbal Alamin. Inu message ilo très important. Ikao ngaridjo do zamba, ili Mnyezi Mungu adjo ridjaanlie djoka na heri, ili wadjiri soulagement harumwa ze couple nana ze ndola, ili owarendao nayi, riambie owarendao nayi, waelewe ya ukaya utsile hasara duniani, hudja huli hasara ubangoni kiyama. Wa alaikum salam, Mama Hiam. Wakomori watukufu, partagez mon direct. Hauka ye sujet rilo nayo, inu sujet ya bwana harusi, ikao il s'agit de ukumbi, radjo handza rambiwe wadzadze hatru, nana ze famille zahatru, watsirenge mali, wakaza hitswa dju, ha ndola ya mzingamanyo, ha ndola ya manipulation, ha ndola ya urenda mndru ikao nge innocent nayi. Ngedjilambe mwanadamu ikao katsina tambamu. Wa alaikum salam, Nola Tcheku. Watukufu wa Komori, ngaridjo uzamba, mwandze, mtsandze, ngaridjo uzamba, yo udjo djibiwa djibiwa, yo udjo tukiwa ya tukiwa, sha wallahi ngaridjo uzamba ha sababu ya Mnyezi Mungu. Karina uziya, wallahi karina uziya. Hauka ngapvo wanadamu wendji walo harumwa réseaux sociaux. Wakantsi djuma udezana. Wakantsi djuma upulana magozi. Wa alaikum salam Amakam. Wa alaikum salam Alama Said. Wakantsi djuma upulana magozi. Wakantsi djuma ufedhehilana. Ngaridjo hamba nezi change. Wa alaikum salam Rai Layana. Watukufu wa Komori, e message yahangu aswili, he sujet yahangu, wi mtukufu Ali Taoufik, président de Festival de Comoriens. Salam grand frère. Utukufu wa mze wa Komori, ze salamu ngaridjo uviya. Wa alaikum salam à vous tous. Ngaridjo djirambia uke message yani hantsi pvanu. Ye message yani hantsi pvanu, nde ze conséquences zidjiriyo, ne négligence idjiriyo, ne ze taabu zihundro owandru waume ikao ngwao mal négociation, kwatsu négocier normal, ngwakubaliyo depuis là jusqu'à maintenant, wenda urendwa cinéma, ufanya ze nyikumbi wa udungwa urendwa cinéma. Rimwambiani depuis trop longtemps. Rimweshelezani depuis trop longtemps ya ukaya ndola ya arrangement yo tsi ndola. Ndola ya arrangement yo tsi ndola. Wa alaikum salam Munira. Iyo tsi ndola. Ndola ya arrangement watukufu. Ndola ndiyo bwana harusi. Voilà bon. Ndola ndiyo bwana harusi ya hadisi, ndaye na bibi harusi, waelewana nge wenda waone famille. Haukaya hale à l'époque, wadzadze hatru warizaya, wo udjuwa unégocier shi parent, watsahishe mwana mdrumme. Wo udjuwa unégocier shi parent, watsahishe mwana hawo mdrumme. O wadzadze hatru warizaya, e makati wakaundja ndolani, watsahishiwa ne ma parents. Izo ndola ikao zakaubaki. Oui, mon frère Fadi Abdou. Izo ndola ikao zakaubaki. Ye makati yale ya maturamu yaka mdru wa mara, yaka utsahishiwa mbaba turamu yadje yamlole. Ika waka ndrongo kwamba fidélité. Iyo ikaya à l'époque. Ye makoko hatru hale ika mdru hakomelwa, Wawambiye wadzadze hatru kaya wakomelwa ngodjo mira. Mwanamme yo hutushe ngodjo mira. Yo ukome yo mhono ngodjo mira. Yo ndeheli wadzadze hatru wakawambilwa. Wa alaikum salam, Islamu Zaza. Watukufu. Raha nidjadja harumwa e sujet ya bwana harusi, yarendwa sinema, yapvoha ze mali, ni mdzadze wa bibi harusi, ne fami ya bibi harusi, ika ngaridjo djadje rwambiyo ya ukaya, ze mali izo ngaridjo mtrilani mroni. Nindi tsena bwana harusi, ikao ngamdjo rudi baike huneleze hadisi yadjiri. Tsi confirmer hadisi, sha ngamdjo hunika message. Hauka bo mwana harusi we kaliboshi. Emana na be kaliboshi hinu, ibidi ukane upezwa matso welewe. Ya uka wendji na wendji warendwa nayi. Wendji na wendji warendwa sinema. Ika ubidi esprit yaho iréveiller, irambuwe, yelewe. Ya ukaya mazababi wendji, walo hunu Farantsa wadjuha muo. Wala tsa ze cassette. Sha ri huono video naifanya ya bwana harusi yarendwa nayi. Razamba, ye fami, ye mwanamme bwana harusi, ye mdjomba bwana harusi, warenga ze mali za bwana harusi wola wamredjeza waona ukaya, vaut mieux rimnike ze mali zahe yo nde mana wakaudjadje unambiye. Sha, hohweleza wewe ngamdjo rudi nihunike ze quatre vérités. We bwana harusi. Watukufu, raha nidjadja harumwa e sujet yahe shuhuli ikao ndo yapvira. Ntsina hamba Marseille, ntsina hamba Paris, ntsina hamba Lyon, ntsina hamba Nice, ngambayo, ntsuvumbu mdji. Ndje nambe message. Ye fami ya bibi harusi, waelewe ya ukaya wadhulumu mwana yatima. Wadhulumu mwana yatima, mwana utsona mba, utsona fami. Message ngamdjo pvira yo. Watukufu, raha nidjadja harumwa e message, parce que ngadjo kana e message principal. Sha kena utsonga kakari ndjiya mbapvi harumwa ezadjiri rizidjuwao. Nana message ikao ngamdjo kodja ndrongoze mwanamshe hangu, mdzadze hangu, ikao nge hunu Farantsa. Ngamdjo ndo hamba we ngundjo harumwa vie privée. Ngadjo uzamba ne zi changer. Ngadjo uzamba ne nyi mwelewe, ba ngamdiwazao hama pvanu, hama mli magaya. Nganyi hama wanadamu wala magaya, nyi udjuwa wandru wala bwe. Bwe lo mndru kadjuli trafunya, hame manyo hanyu yarendeha. Ani ngamlao magaya kamtsuelewa. Kaurenda na itsi ndjema. Mdrumme yahulola, utso umstehi, umrendao nayi, na pvala ngawe na hawara, zembi zaho zontsi piya hawara ho yadje, udje utowe mdrumme waho, pvotso djiri conséquence. Eza uhundra zo uzitsaha, izo ngaridjo pvira mbapvi. Watukufu, raha nidjadja harumwa e sujet. Raha nidjadja harumwa e mahadisi ya bwana harusi, yarendwa sinema, yadungwa zembiyo ni mdzadze bibi harusi, ngaridjo ndo zamba ukaya haina mwezi ukumbi, haina fomontsi ukumbi. Iyo sujet lo très important, owahundrwa neze échec. Djeri ndo zamba pvanu, ili owadjao zike msomo. Owadjao waelewe. Watukufu, ngamdjo mbapvi hosoni mwa, ngamdjo mbapvi titi, hosoni mwa zilo Komori, upande wahe ze prix. Nde ze prix zaheya harumwa e maesha. Je suis pas d'accord, heli ze prix zaheya, et je suis un peu d'accord. Haukaya ngaridjo ka ngapvo crise harumwa e dunia, e dunia piya iheze zindru. Sha Komori tsi sawa na manga. Oui, mon frère Ela Lebwidza. Komori tsi sawa na Farantsa. Pvanu na ike nganyi na mishahara minene mlipva we maraya, hau nyi ushinda mlipvi mndru, mlipvi wandru normali, sha mshahara wa 7000, na mshahara wa 8000. Hele nawili, ne ze ndrongoo zontsi piya zaheya. Koma mwanadamu adjo kodja djenshi Komori. Na muheze ra 5. Na muheze ra 10. Sha mla muha muheze hama nyi ndo wanadamu mlipva wandru mapesa. She mishahara piya nyi daula mdjiheziza. A raisi mtukufu Al-Imamu Ghazali, muhishimiwa, président de l'Union des Comores. Riamini ka we nde raisi, karina udjo hamba ndrabo parce que apvo si ma hypocrite. Ria Mnyezi Mungu, tsina mlaumu ni pvo mwaheza, haukaya ngapvo crise, apvo mi mnafiki. Il y a des crises dans le monde entier. Sha, ika Farantsa heza, wallah, mheza mendji raha ne ze ntsi zaho pvondze. Mheza mendji raha na hunu manga riliyo, hunu Farantsa riliyo. Pvanu ka wezera kume idjo ambishi. Sha mta ani, vraiment, monte vraiment au plus fort des catastrophes ya wangamizo ulanga. Ikaubidi al-Imamu Ghazali mtukufu, mheshimiwa a-rais, avec le respect nuhustehiyo, pvunguzo mshahara wahaho. Désolé. Pvunguza wo mshahara wahaho. Ye 40 000 euros par mois. Pourquoi utsopvunguza? Za barindi utsopvunguziza. Ye ma ministre ne ma directeur fantôme walo harumwa e gouvernement. Wapvunguziza. Sha wadjoka ula hasara ndo ulo na mshahara wa 80 euros. Yaani 8000 hula Komori. Ikao, nguyenshi ho mdjini haho, ngudjo Moroni, hau ngwandzo arenge taxi Moroni, yende lycée, hau yende privé yende yasomese. Ngudjo bakisha na ralinga, wakati rikao ridjuwa ukaya owafanyo ze hazi Komori, ngwao harumwa ma découvert. Izo zontsi pia, karina mlaumuni pvo mwaheza, sha ngari mlaumuni ukaya mfanya ubarzuli wenda mno. Na mheze, sha na pvwake kiasi. Na pvwake kiasi. Sha ngolipvwa 40 000 euros par mois. Owandru waho ma ministre ngwalipvwao mshahara mnene, watsuda djuka ula hasara. Hauka ye ma ministre ne wandru walio harumwa ze hazi za sirikali, haswa haswa nde ma directeur, wao déjà ngwao matajiri. Ze konti zahao zidjaya. Haina usiku ngwarengao, ngwahibao. Yapvo wadjoka uka harumwa hasara nde watiti. Nde mdzadze wandzo yase Moroni nda huze mba ndrovi yahe. Nde mdzadze yandzo yase mba Moroni nda huze emba djimbi yahe. Leo iyo siha haheza ngamdjandza uka ngamdjo mumdérange. Na mrie Mnyezi Mungu daula. Na mrie Mnyezi Mungu gouvernement. Na mpase ho ridjoka hwenda. Hauka yaibidi mheze shi limite. Hauka pvanu ketsina tamana. Rangu wakati zasuka zaheziwa. Rangu apvaha mwaheza. Oye mara yangu adjuka uhundra mana hindri harumwa ze mali ikao ndo mwaheza au plafond. Ili mdjitajirise nyi gouvernement. Ili mdjimilikishe nyi gouvernement. Ili mle nyinyi gouvernement. Sha ngamuamini ukaya Belu Msaidié no wanyawe. Wao kwana kaula hasara. Kwana ula hasara ukaya wao ngwaona mishahara ya haina usiku. Ridjuwa ukaya nyi gouvernement, nyi ma ministre, nyontsi pia haini mndru usiku wa kamili. Ngamrengao ze mali zahe gouvernement. Kamtsulinda mwezi mdje mlipvwa, ngamrengao ze mali. Harumwa ze ministère zahanyu, ne ze direction zahanyu, ngamrengao ze mali, haina usiku. Yapvo yadhulumiha nde mtiti. Mi ntsina mbwa Komori wasoma pvareni. Haukaya nu wandru tsawawo, wandru wa idaula haki, ikao nu wandru wa djina, nu wandru ma opposition, ngwadjwandza wa profiter ye champ libre. Yinu kamsihi mrevendiquer. Iyo nganyina haki. Nganyina haki mdjuhe manifester. Mwenese ukaya, non, c'est pas comme ça. Yedjo ko tabiha nde mdzadze ulo shidoni. Yedjo ko tabiha nde mlozi. Yedjo ko tabiha nde taximan. Yedjo ko tabiha nde, ani, nde watiti. Oui, maman Hadidja Bakar. Wale, wao ndo wadjoka utabiha. Sha, Msaidié, Belu, Al-Imamu Ghazali, ne gouvernement, wao kwana utabiha ba ngwao matajiri. Kamna utabiha ba nganyi matajiri, s'il vous plaît. Na mpense mbapvi yo ani ye maraya. O mshahara wa 7800. Wo tsi ndo mshahara udjoka ushinda ubale population. Na mwendjeze mishahara, si c'est vrai. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Yarinike biswara, mdweshe la iho ridjoka hwenda. Yinu ngamdjoka prena be maraya wadjuhe. Moi aussi, maman Hadidja, tu me manques. Ngaridjoka prena be maraya wadjuhe, watsidjuhe hasibabu wandru, hauka maraya wa Komori kwana uparo djodjuha, hasibabu ndo wanadamu walio hunu Farantsa. Kwana uparo djodjuha, hasibabu wandru wa politique. Kwana uparo djodjuha, hasibabu wandru wa daula haki. Kwana uparo djodjuha, hasibabu fula kome. Na mdjuhe apvasa, mrevendique. Na mdjuhe apvasa, mlutte. Olewa, na mdjuhe mlutte. Wadzadze hatru, sha ngamlutteo hasibabu nde shaheya. Kamtsu lutte ha ndrongoo zindrwadji na mwandzo, wanu wa mapoliticiens, na wanu wandru wa daula haki, wadjodja wa profiter. Na mdjuhe mlutte heze ndrongoo izo. Haukaya wo upeu. Leo ngodjo hundra Msaidié ngo kontsu namba ukaya, ze prix ngazo uho ya bahari ngawe suruka haina usiku. Harumwa ministère yaho ngodjo lawa na 1 million par jour bale wendeza. Uhundru wanadamu mlo harumwa ze direction. Ngamdjo uka content. Ba ngamdjo ulawa heze mali zahe maraya mbale mwendezani. Kamtsina ta imani. Kamtsweshele ye mtiti. Ye mdzadze huze mba djibi ulo wa Mahame. Ha? Yo ulo wa Shili. Yo ulo Hambu. Yo wandzo dja uze mba mfi. Uwo ngudjo uka harumwa hatwari. Oui, je comprends. Ngamdjuo ka yaheya partout. Je sais, mon frère. Ngamdjuo ka dans le monde entier, ze ndrongoo pia ziheya. Là, j'accepte. Je sais. Na waheze, yo droit, hauka ngapvo crise dans le monde entier. Na waheze. Là, j'ai pas, ani, yo ndjaharaya. Sha pvwaheya mhezo na mhezo, mon frère. Pvwaheya mhezo na mhezo. Répète, ani, waheze, ani, au plafond. Na waheze ra 10, na waheze ra 5, na waheze ra 15, sha waheza vraiment, c'est bizarre. Hey, c'est pas normal. Wo tsi ubinadamu. Wallah, wo tsi ubinadamu. Hey. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Leo ka Msaidie haheya pvala hamba ukaya, yeze ndrongoo djohoya, yenge tranquille. Ba nge sûr ya ukaya, haina usiku ye ministère yahe ngudjo bala 500 millions ndeza. Ye madirecteur ngwalao ze mali zahe daula. Ye raisi wahe gouvernement ngena mshahara mnene. Pourquoi tso pvunguzo mshahara wahe yeye? Na pvunguzo mshahara, na be emara ya ukaya tsipvunguzo mshahara tsifanya 5 millions au 6 millions. Par exemple, ngadjo nsa ukaya nge, sha pvanu, ze mali zinu maskini yanyu pvo mtsowesheleya. Ritsofikiri horendao. Ze mali ikao ndo mlo nizo, wallahi ngamdjo ufa mzire, ntsa uka kamna ushinda mzirumiye. Izo ngazidjo henda za mvuweni zike ndo mdro wa jahannama, mwishi adhabu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Na mheze, mi ngamuamini ukaya ngapvo crise harimwa, ani harimwa dunia. Sha ani mwexagère. Mwexagère, wadjo kaula hasara tsi ndanyi maministre, tsi ndanyi magouverneur, wakati ikao ngamrengao mafura ya bure. Nyi maministre, nyi urenga mafura ya bure na ticket za bure. Ye taximan, hau ye mlozi, yandzo nda, ani yalo mnafi. Nyi madirecteur ngamrengao indemnité za bure. Hayi, kamrantsi, masikini ya mbapve maraya, na muheze ndjaba mtsiheze. Sha na pvwake limite. Ngamlao harumwa upande uwo. Yo mna message mtiti. Na kandzani ndjiye. Hello, haukaya pvo mwaheza, na muheze mishahara. C'est ça, Mohamed Mborea. Na muheze mishahara. Na muheze mishahara. Na msaidie maraya. Ye mafonctionnaire mwahezizi. Sha mdjantsi zaka nyinyi nde madhwalimu, nyi nde mwandzo mkure ze mali za riba, mwadiwaza ukaya maudu ngamdjo upvadi ngwe dunia. Mwadiwaza uka ze mali izo ngazidjoka ndo mdro wa jahannama, mvuliwazi. Mnyezi Mungu nahifadhwi maraya wa Komori, insha Allah. Watukufu, ngamina mna ndrongoo mtiti nandzo nimbire randzi dja harumwa sujet yahangu. Watukufu, ngasi hunu manga. Ngarionao zidjiro hosoni mwa wana wa Komori. Ngarionao zidjiro harumwa entsi ya Farantsa ho wana wa Komori. Wana wendji wangamia wafao harumwa entsi inu. Ema kalima nandzo ndjeni yambe pvanu. Nyi wa Komori mke ma vigilant. Mke ma vigilante. Ya ukaya hunu manga si udjiyenga. Si karidjandza. Si karidjandza. Ngapvo Wakomori wendji wabuwa, wana resto, wabuwa wana magaza, karitsona Wakomori wohenda ngwatsaho ndo he muhindi. Hasibabu are muhindi, hapvuwa 20 centimes, ye Mkomori handjeza 20 centimes, mdiwaza ka ye muhindi, hau ye magro, ani wanadamu, ye ma commerçant, ye mahuu, wa usubutu wahulu makontinera, makontinera ya madjunia na makarto ya ndrovi. Ye Mkomori udjo enda hule wana makarto wararu, yadje yahuze. Nyi uprofite mwende mfavorize e wahindi. Nyi kamdjandza. Iyo roho mbi naridjandze. Naripvendzane. Utsono uka unifaidisha, ngamdjoka hadju, pvala hata we ngawe hadju. Hako hamba ngapvo Mkomori ulo na hazi kadha, c'est quelque chose pour l'État comorien. C'est quelque chose pour la population comorienne. Wakomori mahala nakandza ndjenda. Ngasina madéputé waili harumwa entsi ya Farantsa ikao ngwaendao. Mbe kali mbe. Ngamwambieni bo wadzadze hangu. Mbe kali mbe. Ngamzayao wana wendji harumwa entsi inu, mwaza harumwa entsi inu. La plupart waho wana wao wadungu ndziya mbi. La plupart wana wao wadungu, ani wadungu ndrongoo ikao zo tsi ndjema. La plupart wana wao wadungu mwendo mwi. Eshidjo utsonge mwana azalwa harumwa entsi inu yakane rêve, ndeka hadjuwa ukaya, djana rikana Saidi Ahamada, ex-député. wo Mkomori. Harumwa entsi ya Farantsa. Wambiye mwana haho ukaya Mkomori yo udjuwa uvotewa. Hauka ngari amini ukaya ngasi wendji hunu Ulaya. Vaut mieux rahane muhindji. Saidi Ahamada ngwendo député unu mwaha. Elisabeth ngwendo député pvahe unu mwaha. Wakomori mtsike ma aveugle. Ba kayiri shishi kesha hanyu. Kayiri shishi kesha hatru. Narihimiliye ba udjisa. O wana maudu waisha ukaya o Assemblée Générale, o Parlement Général, ane Parlement français. Ngapvo wana wa Komori, origine comorien. Walo o Parlement français, c'est quelque chose. O wana ngwadjo usoma. Na rangaliye Elisabeth, rangaliye na Saidi Ahamada. Ba kayiri shi ne shike sha mndru. Pvoka Mkomori, ba ike karidja hundra maana. Osomwe député, ika ndo rakanaye. Sha wo déjà ye élu, ex-élu, député français. Narimuhimiliye. Ritsende rihimiliye mwanadamu bizarre. We mtukufu Fakim Radad. Salam. Naritsawe sha hatru, ba ike kashitsurifai, sha shinu sha hatru. Rotsu hamba we Mkomori. Yotsu hamba we hangu ha Komori. Rotsu hamba we mwana Mkomori. We origine comorien. Yapvo niritsike wanadamu bizarre, rikentsi harumwa ze place ndo amba, ola karidja mhundra maana. Ola karitsina ndugu watara hundra. Rihundru maana raili risha ukaya we Mkomori ulo Assemblée. We Mkomori ulo o Parlement. Narihime 100%. Rihimile wana hatru wa Komori, walo harumwa entsi inu. Ikao, ridjo handzo wana mawaza harumwa entsi inu nyontsi piya bo wadzadze hangu. Washenkezi wadjoka Mkomori ngudjo djuwa uvotewa harumwa entsi ya Farantsa. Ye Mkomori ngudjo djuwa uka député. Ye Mkomori ngudjo djuwa uka maire. Ye Mkomori ngudjo djuwa uka conseiller. Nane Mkomori ngudjo djuwa uparo uka raisi. Pourquoi pas? Yapvo namuhime nyontsi piya raridjandja harumwa sujet ya hangu. Rike sontsi piya rihimiliye mrentsi. Rirentsi undru wa dingoni. Ya udo amba ukaya we haka député. Député kana ushinda fayi wanadamu wontsi piya. Saidi Ahamada, ex-élu député comorien, origine comorien, yakaya voté hunu Farantsa, ika ngwendo. Molewa ngwendo. Nariki wanadamu wa udo ambilana ze ndjema, rido djoka ya kayiri ye Mkomori rahana muhindi. Yo nde ze kweli, kayiri ye Mkomori rahana muhindi. Elisabeth, Saidi Ahamada, wao Wakomori waili. Ritsike wadjinga. Ritsende rivote wahindi wanu. Hawo wazungu na pvo kashina sha hatru. Rika Saidi Ahamada karitsina rahundra. Sha itsu amba ngapvo Mkomori o Assemblée, au Parlement français. C'est quelque chose pour la population comorienne. C'est quelque chose pour la population comorienne. Narifanye zinu rihimile wana hatru, wana wazalwa wao ngwadjo udunge misomo, wadjinike twama ka un jour ngwadjo uka ma député. Un jour ngwadjo uka ma maire. Un jour ngwadjo uka ma conseiller. Nana uraisi ngwadjo ukaya. Iyo nde message yangu ndjwadza ndrongozo wadzadze hangu. Wanashe hangu. Ikao nganyi harumwa entsi inu. Ni mabani hangu. Ni wazee wa hangu. Narihime sontsi piya. Rivoti. O wana hatru. Ngasina Elisabeth. Ngasina Saidi Ahamada. Ritsilatse. Ritsilenge mwana Mkomori. Rimremplace na muhindi. Rimremplace na Sénégalais, Congolais, tout ça. Narivote wahatru, rido djuwa ukaya hula ngasina, ngetso, na ike faida ndapvo yambwa origine comorien. C'est comorien. Iyo nde faida riandzao, katsutsaha faida nafsia. Ze faida randzao ndo ukaya ridjuwe ka we Mkomori. Yapvo ngapvo Elisabeth, ngapvo Saidi Ahamada, wo waili wana wa Komori. Kana upanshe hula rapanshe hunu. Narangaliye wana wao riwavoti. Narangaliye wana wao riwavoti. Ritsike wanadamu mabizari. Harumwa entsi ya Farantsa ritsodo rohorwa. Ye madéputé mwavotiwa hunu piya. Wazungu na wao. Karitsina hata rihundra ufaida. Yapvo kayiri wahatru yende. Eka hakaya ngaridjo djuwa umbe harana upve mndru mndru djina. Itso tsi kabila yahatru. Elisabeth ngaridjo djuwa umbe. Iyo nde message yahangu rane djadja harumwa e sujet. Nimwambiyeni watukufu rilo hunu Farantsa. Shema nde sha mndru. Yambwa من بلدنا هذا خاصة. من بلدنا هذا خاصة. Ritsifanya madeze magaze ne ze resto. Ka ngaritsawao rende harumwa wahindi, ka karende harumwa wakomori. Na rike wanadamu wahandzana na upvendzana ndo hukana baraka. Yo nde mana mimi lanso message yangu usumwa na swahangu, walo harumwa entsi ya Farantsa, no wana mwaza harumwa entsi inu, na mwankeze mwambie ukaya bo mwana ha, huzalwa pvanu ngawe likoli, dungo msomo ba maudu, ngodjo ka député, ba Saidi Ahmada haka député. Dungo msomo utimizi ba maudu, ngodjo ka conseiller, ba Elisabeth haka conseiller. Ça, c'est des choses que vraiment, ribidi ri aime, rifunge, rike konyo ndzima. Ritsitsawe wanu radjina raha no wana hatru. Na rirentsi ze roho mbi. Ba kapvatsi ndrongo ndjema ka ngawe suru ukaya, pvanu ngapvo mkomori au parlement français. Pvanu ngapvo mkomori au parlement français. Ngasina mwanamshe wahatru Elisabeth au parlement français. Ngasina mwanamshe, ngasina mwananyasi. Mhuu watru, mdjomba hatru, Saidi Ahmada au parlement français. Karitsina besoin rihundre faida usoni mwawo. Ye faida hatru nde ukaya wake wakomori wari représenter. Wake wakomori wari représenter. Yo nde mana nimwambie ni nyi wadzadze hangu, asosoda nyi wadzadze hangu. Tsi ndi wanaume, parce que wanaume wendji waona, ona majaloux, o kwandza waelewe. Non, que na ukili. Ola haka pvala karitsina rahundra. Hindri randzo rihundre bo wakomori. Hunu manga. Itso tsi nde hazi wayihundra ufanyao. Maudu lo remesheha, ngatsodja uhimilia Saidi Ahmada, ngatsodja uhimilia Elisabeth. Nane zapvira wandru kwaziundua, ba izo zipviri nayi. Ezabaki ndo womba Mnyezi Mngu yawaswilishe. Owana wawo wake mdzima o waili. Hawo waili wawaswili, hawo mdzima wawaswili. Harumwa parlement français, wa représenter. Uka wakomori ngasi harumwa entsi inu. Yo nde mana mimi, nandzo ndrongoza ho ujimlifu wa wadzadze hangu. Mnidunga weka unyi unandza. Wadzadze, yo ulo na 80, yo ulo na 75, yo ulo na 60 ans, na mdjuhe mwavoti. O wana wa Komori. Na mvoti Saidi Ahmada, na mvoti Elisabeth. Ba kayiri shi shasha mndru. Wao ndo wana hatru. Ngodjo oneha nayi, eka hwende hudungu, mndru mndru adjina mdjeni, hurantsi, ye mkomori. Pvala Mélenchon, o wendji wenda wamvoti, hauka kapvadjaka mkomori, harumwa maraisi. Sha eka pvaka mkomori, ba eka kana hundra litsodjo pencher usome mkomori. Rimdunge rimvoti. Sha Mélenchon haka ha mérite. Baanda kapvadjaka mkomori ne roho ndjema lo nayo. Yapvo na mkela dhubu watukufu. Ri honorer o wana hatru. Ri honorer o wana ikao ndo walo harumwa entsi ya Farantsa, waenda o makandida. Na rirentse politiki ya Komori, mwende mwangare Azali ho, mwende mwareme ye bwabwa bwa Komori. Ribaki hunu, hunu rilio rivoti. Wawo ikao riamini ukaya ngwao na wandru hauka wa Komori ngasi pvanu. Riwahimilie, riwashangiriye, nyi wadzadze. Yeka mvoti Elisabeth, hau mvoti Saidi Ahmada, wallahi na Mnyezi Mngu ye mwana haho maudu, maman, est-ce que c'est un Comorien, Saidi Ahmada ? Oui, c'est un Comorien. Ah, vraiment, maman, j'ai de la chance aussi. Wakati yo ngodjo encourager mwana haho ukaya mwana hangu, dungo msomo ba maudu ngodjo ka député. Dungo msomo ba maudu ngodjo ka conseiller. I message yangu inu haswa haswa ngamlongozo wadzadze hangu. Ndo wadzadze hangu, no wanashe hangu, no wazee wahangu, mtsikubali manipulewa. Jean Paul tsi sawa na Saidi Hamada. Christophe tsi sawa na Elisabeth. Ye wahatru ndo aula. Na risivote wana hatru. Na rifunge shanambo ndo suka ze vote. Rende ravote wana hatru. Ra Elisabeth, ra Saidi Ahamada, wao wana wa Komori. Na rende rawavoti. Ritsifanye bêtise, ritsilale malahoni. Ngasi wendji harumwa ze arrondissement. Ngasi wendji harumwa mabangwe. Ngasi wendji. Ritsirenge ndrongo za ukaya woyi, wakati yaka élu, kadjaka udo mona, bien sûr. Ngarombo Mnyezi Mngu la plupart wa wana wa Komori walio machômeurs, harumwa ze place wakontsiyo, wahundre hazi ritsudo waona. Wahundre hazi ritsudo waona. Haukaya ye mdru ikao katsufanya hazi, wo umona e chaque fois. She mdru ufanya hazi, wo nge très occupé. Dahi na rihimi bo watukufu, rifanye hayina za ufanya, rivote wana hatru, nyi mlona ze fikira za ukaya woyi hakaya pvala katsina rifanyia, na mrentsi ze fikira za kindrwa dingoni, ba kayiri udo udjuwa ukaya ngapvo mkomori au parlement, Uke sûr ukaya ye origine yaho ngiyo parlement français. Raha na ukaya hwende utsungwa mdru mdru djina. Maudu ya pviri yake kadjuwa ka we mdru hindri. Yasi ngaridjo ka maudu ngaridjo ushinda ridjuwe ri rilongoze Elizabeth, rambe si nde raupveha. Ngaridjo djuwa ridjuwe rilongoze Saidi Ahamada, rambe si nde raupveha. Ngaridjo hundra namna roka pvanu rilauwa, rilongoza Elizabeth, ngudjo elewa, uka wa Komori katsi radhi naye, baanda katsushuhuliha nasi. Rohe ya pvanu rilongowa shikomori, Saidi Ahamada ngudjo elewa. Ehe. Macron ngudjo elewa. Jean Paul ngudjo elewa. Christophe ngudjo elewa. Chloé ngudjo elewa. Impossible. Wa Komori, narivoto wana hatru. Ritsike wanadamu kaka ritsuelewa. Shi, sho sha mdru. Yamba من بلدنا هذا خاصة. Narivoto wana hatru wa Komori watukufu. Narihime shana mboda. Rivoti Saidi Ahamada na Elizabeth. Rihime sontsi piya. Riwaonese ukaya Farantsa ngasi wendji. Si wa Komori si nde kina. Ze nationalité ngizo zindji. Mdjusu wadzadze hatru, ne makoko hatru, wende wawavoti, ritsidje, ridjilisi hasara. Utsitsawe mdru mdru djina rahana wana wa Komori. Ritsitsawe wandru djina rahana wana hatru. Hauka iyo nde dalili djoka ure puso wana hanyu. Ikao mawaziri mwe ntsi inu wakane twama ya maudu. Wado djokaya tsizalwa harumwa entsi inu, mi Mfarantsa, mi origine comorien. Sûr et certain. Un jour, e bahati ngedjo niheleya. Un jour ngamdjoko assemblée. Un jour ngamdjoko parlement. Un jour ngamdjoka mdru wa uvotwa harumwa entsi inu. Iyo nde twama ho wana hatru bo wadzadze hangu, eka mwende hata mwelewa. Makalima kayo ndo nahamba, namdjuhe, ritsirenge ndrongo zapvira, be eka mwanadamu havotiwa mwaha juzi, hakaya pvo katsina fanya, ngarandzo yarifanye hindru nasi ngarifanye ze hazi. Ngarandzo yarifanye hindru ndo ukaya, yari représente, ridjoka Komori ngasina mdru. Ngapvo mwana mkomori lo parlement, o wana wadunga pvo ngwadjoka na twama uka maudu. Ngwadjoka un jour, ngwadjoka ma conseillers. Un jour, ngwadjoka ma ministres. Un jour, ngwadjoka ma députés. Un jour, hata maraisi ngwadjokaya. Izo ndizo radjo handza nyi wadzadze hatru. Mdjuhe shana mboda. Ridiwaze ndrongo za batwini. Rihimilie Elizabeth. Rihimilie Saidi Ahamada kwa wana wa Komori. Karina udjo fanya partialité. Riwahimilie, riwavoti, insha Allah. Ngamlawo harumwa upande uwo, nidje harumwa ze sujet zahangu. Ye sujet yahangu yani hantsi pvanu ukumbi wapvira shiupeu bwana harusi yadjihundrao ho pvondze. Kane djadjo soma bwana harusi ngamrongozo mdzadze hangu tswe mwanamshe hangu. Ikao hakana mdrume ikao ndo yamlola. Wako handzana waka upvendzana. Ola mdzadze ola hadja ha changer hasibabu na mwanamme yalo ho ndziani, yani ngamvumbuo ntsi ndraru nne. Mwanamme yadjihundrao Sénégal, yadjihundrao Maroc, yadjihundrao Libye, yadjihundrao Tunisie, yadjihundrao Turquie. Ikawe mdzadze waye mdzadze ulo na wana, wana ikawa walo wandru maduha zata ya waloza. Ze mali zahe mdrume wahe, yakade naye pvala, haka urenga yo tla harumwa mitsango yo undjilia, ili yende arenge hawara, subhanallah. Ye conséquence hindri? Ye ntsu ila hambie mdrume wahe ka ngondo vacances. Ngondo ya hule zingo. Na pvala ha préparer ze ndrongo zontsi pia. Ili yende arenge ula hawara. Hawara ikao hadjo shinda ya mzaye. Na pvala ngena mdrume ho ndani ya Latwifu. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Neze fikira mbi ne besoin ya shetwani. Haukaya mdzadze ikao ngaona mdrume na wana. Ikao ubidi mke ma vigilante. Mdwelewa. Ya ukaya c'est pas normal. Respecte mdrume. Mdrume ikao nguhangalio nguhuniko tout ce que tu veux. Sha ngo rêver. Thuram, par exemple, shababi. Hasi yapvo hende, hula hamba ngondo vacances, ngondo hule zindru, hende, na pvala habala ze mali. Haka honda fanyie shila shonga ipasi msafara. Haya nyi wanadamu ikao ndo mwandzo mdje. Mwandzo mmenye ze ndola neze nika. Na mdo hamba we vantara Thuram. Thuram we ngudjo harumwa vie privée. Ba handa nyinyi nganyina rêve mzifanye. Katsumenyeleya wandru. Heni mndru djo ukantsa umenya nikahi ya wandru, hau umenya ndola ya wandru, karina umba nafasi. Yeka nyinyi mzoweya mketsi mdje mdo manipuler. Hauka ngamdjo ka nyi makaliboshi mdjo ka udo ndeya. Neze commentaire nyi ndo wanadamu mwadhumaniya mbi. Nyi ndo wanadamu ikao mdhumaniya mmenye ndola za wandru. Mi ngami manga, tsitore mwanadamu adjo paro djo subutu ambe ukaya ngammenyo ndola, hau ngamdjo menya ndola. Jamais. Je suis pas bête. Ngamdjo ka ho menya ndola, yo tsi ndrongo nyangu. Kawe dhwamana responsable. Ye mdzadze ola hasi yapvo hende harimwa entsi iyo. Hende harenge ola bwana ola ne mdrume wahe hamhatsi hunu Farantsa. Ye bwana ola ho waswili Ulaya, ola mdzadze haredjeyi. Ho usiku ya mdzadze haredjeyi baanda hende harenge ola mdru wahe. Hasi pvala hadunge mdrume wahe handisa umtabisha. Pvanu djau, izo ufanya uke tsi ndjema. Utsido kantsi haku wo salon. Utsido kantsi haku pvo badani. Do bulwa na ngwa donga letele. Na izo tsi ndrongo ikao ya paro zifanya. Izo tsi ndrongo ikao ya paro zirenda. She mdrume yo udjo kantsi o salon, hangale télé, havumwa, halalo salon, wahadisi. Ye ntsu ila baanda hende harenge ola mdru wahe. Hawaswili, na pvala amba ngudo hule zindru, horedjeyi, handisa ambiye mdrume wahe ya ukaya: Utsido kantsi o salon haku. Utsido traîner pvo badani, hodani hahe. Na pvala ndapvo déjà sa yandzo ya mtowe. Antuku wanangu wamba pva kwatsuhutsaha. Ola mbaba nkabu. Wanangu kwatsuhutsaha. Wakati la hadungu Sadjadja, ngu déranger ola mdrume wahe. Baanda ola motro yako pvondze, hende hamrenge hawaswili. Ngutsaho ndziya yatowe mdrume. Hasi pvala, hatowa ola mdrume wahe. Na ola mdrume, ola kadja zade naye. Hazade naye. Hazade naye, sha ndo watiti. Hauka, ye mdzadze ngena wana waho. Wakati la hambiye mdrume wahe ukaya, wapva haro hawende zaho. Ba izo ufanya ukutsuelewa, tsuhambia utsido kantsi o salon, utsido baki o salon, utsido kantsi angalia télé ngo harayo. Na zila ndrongo ikao wandru washinda wafanya maha 6, hata maha 7 kadja paro mwambiyazo. Baanda sa hende harenge ola mdru wahe ho pvondze, ngwandzo yatowe ola mdrume. Eza djiri hindri? Ola mdrume waye, wala wana wakandza wauwe ola mdrume. Ola mdrume kadja kana tashwa. Ika obligatoire yarohe. Ye mdrume horoha, ye troisième jour, ola hawara handjiyo ndani. Hondjiyo ndani, ola mdzadze katsuona ya ukaya pvanu ngamina wana walo wandru maduhazi. Sha harenge ola hawara. Hamuhantso ndani, ngulalo ndani hahe. Ngudungwa mbiyo wana ka woyi tonton ya Latwifu. Subhanallah, woyi tonton. Tonton ngulalo ndani. We mdru, ye mdrume waho wamtowa. Baanda humtowa, même pas 3 jours, hupara ola motro nda wamrengo pvondze, hudja muhantso ndani, huforce mdrume hunike twalaka. Ye mdrume tsi kaliboshi, hadjihundru wahunika ze twalaka. Hubaki daho na ola motro ola tabaha hulola. Ye conséquence hindri? Humfanya hani za ufanya. Humrengeza hani za umrengezisa. Humtoleya ze kartasi le plus vite possible. Même pas 2 ans. Ye mwanamme hambiya bye bye. Hahudungu. Hende zahe. Iyo nde conséquence bo wadzadze hangu. Iyo nde conséquence bo wanashe hangu. Respecte mdrume waho uhandzo. Andze mdrume waho uhandzo. Mwandzize. Pvo ulo harumwa sitara utsidjitrie harumwa ndrongo mbi. Hauka pvanu udziro, ndo ukaya ngamrengao besoin. Ngamrengao, ngohundro mdru hende vacances. Ngamwendo Dubai. Ngamwendo Maroc. Ngamwendo Sénégal. Ngamwendo Côte d'Ivoire. Hula piya ngowendo, ili wende haruwa wataruhe dawo na mazababi ya Latwifu. C'est vrai, si mazababi. Raili ngaridjoko wazee wahatru, wao kwana udjuwa wado tsondza. Wazee wahatru kwana utsondza. Izo ndrabo. Wazee wahatru kwana utsondza. Wazee wahatru mwashinda nyi nao, mwafanya ze 5 ans, ne ze 6 ans, ne ze 8 ans, kwana utsondza. Sisi majeni nde ridjo utsondza. Hauka ngarandzo rimenye ze ndola. Baanda pvo randzo rimenye ndola, pvo ngaridjo utsondza, ngaridjo fanya tout ce qu'il faut. Ne rimenyeni ze esprit. S'il vous plaît. Mtsabe ngamwambo ushamfu. Mtsabe tula Mungu djo ngamdjo hamba. C'est ma bouche. Ntsu prononcer dzina la mndru. Fikihi keri matso. Ngaridjo hamba mtukiwa, hau mdjibiwa. Ye mndru maho ya zawa na dena wo mwashinda mwafanya 5, 6 à 7 ans. Wakana utsodza, na mletse sinema. Haizweya, mzwelana. Mwandzana, mwandzana, izaya, mzaya. Yo udjodja yadje yamenye couple, wo ngudjo bala ushamfu. Ushamfu wa mkomeyo na mbabaru. Ushamfu wa mtsondzo. Ili rimenye. Ili nihumenye esprit. Hauka izo ndrongoo ikao, kamdjaka ufanyiwa. Nyi wanashe watru nyi wadzadze hatru. Hau mka ufanyiwa à l'époque. Zizi akatsufanyishiha. Mi tula muno hidja tsiparisa mdzadze, ba ni ha mdzadze hangu. Hau tsiparisa mwanamshe, ba ni he mwanamshe hangu. Ulone mndru mahe alo tranquille. Usiku na mndru radja djo ndani hangu. Ngamfanyo ndrongoo za kibatwani hata ili nimenye esprit. Ngamdjo bala, tsimtsondzo, tsimfanya chiffon, tsibabara, tsimdjusa, tsimreme mapvi, tsimbeha hula, tsimsisi hunu. Wakati la ngwambo, ha? Pvanu zinu zo ufanyishiha. Putain, pvanu vraiment mndru djibiwa. Pvanu mndru mahangu ihatso ndiwaza. Narirentsi. Narirentsi. Namrespecte wandru wa umahanyu, s'il vous plaît. Namrespecte wandru wa umahanyu. Ye mndru mazado naye, mayenshi, maha. Accepte comment il est. Accepte. Kena ukire mndru maho usimbuhe hena usiku. Yende hareme plonge. Hau yende hapvua neige. Hau yende hasimbu hadje pvala. So mwambie, toi chiffon, kena ukire. S'il vous plaît. Namrespecte wandru wa umahanyu mwanike valeur. Mtsende mbaba isuwa ni mazababi wendo mtule ni mafoto na video wadja wado balance. Mtsende mmenywa zankili ni wandru watoto watiti wamenyani zankili. Idjapvo. Wambabe isani, pvanyinyi mlatsa ze CD. Yolo ne 40, 45, 50 na kinaye ne mdrumme. Yolo ne 55, 60 na kinaye ne mdrumme. Mdru natsikane 50. Winga mi sérieux bo Musa. Mdru natsikane 55, hakana 60, yadaba gurengo moto. Ulo na 30, bahari wangu djo mfanya uchafu. Na mdru natsi za cinéma. Na mwishiye. Yotso udjibiwa na dji désactiver, na tsoni bloquer. Je suis là, je dis la vérité. Parce que izo zitowa wandru wendji ndolani. Zimenye wendji ndolani. Wadja kwatsufikiri. Izo afikiri umenya ndola. Iyo tsi ndjema. Iyo tsi ndjema. Kamtsuandza mdru ambilwa. Kamtsuandza mdru ambilwe réalité. Pvona hamba ukana mzio, o mtsondzo ngo menya wandru ankili, wenge mshamfu. Vous pouvez dire que je suis mshamfu, mais je dis la vérité. Na mkinaye ni wandru wa umahanyu. Na mkinaye ni wadjomba hatru. Na mkinaye ni wazee wa hatru. Yeka ngamwambo heli ni ngamrudi nambe. Kapvatsi mdru adjo subuti yambe tsimenye, tsiparo menya ndola wangu. Wala kapvatsi mwanamshe adjo paro, mwanama adjo paro, tiramu, mi tsikana mdrumshe humdrague. Jamais. Je suis pas bête. Parce que ngamdjo kaya. Urende na ikazi yeshe. Ngamdjo drague mwana haho bo mdzadze. Ko itswani ha. Tsina mdrague ni mrende nayi. Ngamdjo mdrague ni mlole. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Na mwiso mwema. Riki wanadamu wadoshelezizana. Tsawe ola mdrumme, ola motro, wenda wamrenga. Oui, mtukufu Monsieur Shaban. Ola mdru wenda wamrenga. Ho pvondze, Sénégal, Maroc, Turquie, Côte d'Ivoire. Wenda wamrenga yadja manga. Watowe mdrumme haho enda zahe. Humnika za kartasi hahudungu. Hahudungu. Hende hatsahe mdrumshe hahe. Halole mdrumshe hahe. Mdzadze haho wana. Halafu nugwa malizo, s'il vous plaît. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Halafu izo ntsimwambiyeni. Uka zinu zontsi piya nde misafara nyi wadzadze hatru wendji mko ifanya. Mwamba ngamdjo mwahule zinga. Ngamdjo mra contre ma jeunes comoriens. Walo imo. Wamwenisao ni ndrongo ikao zitukiyao. Mzirenge ukazi la, oui, capitaine. Mes respects, capitaine Djimba. Udjihundru, mdunge cadence, ye mdrumme haho wola wahula hudja, kwe mdrumme haho kutsumona na valeur. Haukaya ngoreve ye mapvi yahe shababi wola. Ngoreve ze position zahe shababi wola. Ngoreve ye mbulio yahe shababi wola. Hudiwaza ka mbaba ho wanaho, kana udjuwa yake hama ndola. Wakati kao ye nde mbaba mlezi mo dahoni. Apvo ngamrongozo windji wahanyu. Wanashe hatru wadzadze hatru avec le respect mumwandzani. Ye mdzadze hatru woyi hahundru conséquence, hauka hatowe mdrumme wahe. Harenge ze mali zahe mdrumme wahe zahe mitsango. Hamba ngondo hule zindru pvondze. Hende hula, hende harenge hawara hahe. Hamba la udja hunu manga. Ye hawara hahe ula wende mbaba hahundru ze kartasi. Hamtowa hende zahe. Le regret vient que après. Wadzadze hangu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Heni mwanadamu djo uhimiliya. Ye mdrumme wahe hashari. Yeke mdrumme nge gentil. Ye mdrumme nge reconnaissant. Wallahi ngamdjo hundra madjitso. Tsozi la mdrumme liheya pvale. Tsozi la mdrumme liheya pvale. Mdrumshe nde mwandza tsozi la haraka. Sha mdrumme yo lawa tsozi, hola ha souffre nge le tsozi la kaulawa. Mdru latsile nde mdrumme wahe nayi hasibabu kaliboshi. Ba windji rilo hunu Farantsa, si mazababi ridjihantsi ya ukaya, narimenye ze ndola, rirengwa ngwashe wa wandru. Iyo tsi normal. Pvanu ngapvo wako ukaliya, mo ndziyani ukasubutu wadja wanihimiliya. Pvanu mimi mu accepte conseil. Yeka hudja unambia Thuram, pvala message kadha huyamba kedjabidi wambe helila. Ndo nkoze. Sha mdru asudo kantsa do kaliya. Hauka yo djo kaliya mdru, mdru pasa mdru udjore mma mdru mbe yontsani. Mdru na do tadji yo himiliya, nihimiliye unambiye, unokoze ba mi mwanadamu. Eka tsamba makalima kadja mdjibiyani, t'as le droit de me donner conseil. Je vais t'écouter attentivement. Mais kaudje wili. Tsina hupva nafasi. Wo ndo upande wahe mdzadze hatru woyi ikao. Hatswe mdrumme wahe yakaumwandza, yakaumwandziza. Hayini hazi yafanya wakaupartager. Hakaunike mdrumshe. Hadjihundru hadunge mdrumme wahe, hende harenge kaliboshi, le kaliboshi liwaswili. Hamremele pviwo dufidju, hamwambiya bye bye. Mi ndjaka uhandza, ola mdzadze ya pvasa. Hakantsi ngudjifikiriyo. Yo message, ya wanashe hatru wabidi mdukaya na mrespecte wandru mahanyu. Mrespecte wadjomba hatru. Mdodjuwa ya ukaya, andze mdrumme waho ya hwandziza. Utsidunge mdjipvo wa 2 heures de temps. Utsidunge mdjipvo ikao watsuparo wona. Bahari sisi, ngarikomeyao ndro, ngaritsondzao katsulemewa, ngarifanyao pendant 2 heures de temps. Pvala ndapvo randzo rimenyenyeni zi ankili. Eka ngamwandzo nuhumanise ne mdrumshe waho, ne mdrumme waho, ngamdjo hufanya tout ce qu'il faut. Nihumenyele ndola. Yapvo ele uka c'est pas normal. Utsiwone mdru hadja hudungu bani ngufanya utshafu. Yo hulola. 2 mois, 3 mois, ngudjo ziyo mtsondzo. Ngamrudi nimwambiye. Wo hundra mdru huwa hudungu bahari nguhutsondzo. Ya mdjoka wendji kwadjwa ba ngamlongo batani ngamambo. Wo hundra jeune hahudungu bari nguhutsondzo. Pvaho hutowe mdrumme waho. Pvalo mtsondzo ula ndapvo mlo hawara. Pvalo mtsondzo ula ndapvo mlo hawara. Ngufanyo zila zontsi piya ya humenyele ndola ya. Yola we ndola yaho hadja hahulola. Amhuniko emwa. Omwezi wa mwando mwasa mwalolana. Ngudjo tsondza comme avant. Ngudjo komeya comme avant. Sha wofanya 2 mois, 3 mois, ngudjo ka dégoûté. Non, j'en ai marre de tsondza. Hayi? Pvale shona kandza, kandza ndjo dawo ni hunu. Ni hundre shona ndzao. Ila nde mana nakaurenge risque ndo le mashifu hayina usiku. Yapvo mimi ndrongo za mtsondzo samahani bwe chéri. Usiku ula ngomlindo yafanye zila ikao ndo wakaudjibiwa. Wakati la yeye katsufanya, bwe chéri, mi mwade manyo. Ngamlosiwa hunu. Shitswa ngatsulosao. Je suis fatigué. Wakati la wo mtsondzo wakahumenya ankili. Wakati la kutsuwona. Kutsuparisa. Wakati la ngwambo himauke. Parce que déjà sadjwa kahumenya ankili. Wakati la ngomlipvo nge yatsondze. Iyo nde mana ramba ukaya, s'il vous plaît, mtsimanipulewa. Ne mazababi wabaliya ndrabo. Ne mazababi wabaliya fitna. Ne mazababi wandzo wamenye ndola. Hasibabu wandjia harumwa malaho yaho wadzadze hatru, no wadjomba hatru, ili warenge makazi wakentsi. Hasibabu ndrongo za mafitsi. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Namfikiri, wandru wa umahani. Nyi wandru wa mumfikiri, wandru wa shahani. Mndru natsikentsi adjirende, nusumbiyani. Haudja mwafu mtsanu. Handza ndo menya ze couple, ba yo tsi ndjema. Apvo ngamdjoka upande waho mtsondzo ngapvo wanadamu wadjo uninsulte, je m'en fous. Kapvatsi mndru yadeziwa yahafa. Omuhimu ngamdjo hamba ili zichange. Nyi wadzadze hatru mwendo misafara, mwenda mufanya ze commerce. Harumwa ze ntsi, ze Turquie, imo Sénégal, Maroc, Côte d'Ivoire, Tunisie, Égypte, Dubaï, na mrentsi. Na mfikiri wandru wa umahanyu waika wamnikani confiance mwenda mwe misafara iyo. Ngono mndru nge hunu halipvia mndru billet ulo Komori, ha humdjua, harumwa réseaux sociaux, ngamulipvwe billet, wende Dubaï wanlinde. Ya Latwif, ngudjo hufilme ya hutire mafoto. Yadjalo ufanya chantage bo mdzadze kakudja nika mali kadha mdjo publier. Hau ya humanipule udje. Yadje ya hudunge. Wadzadze hangu, le kalima lilo, na izo nahamba, ngamtsaho samaha, yeka itsoka ye makalima narongowa rangu yamtabishani, pvwandjia ma question ya intimité, yahambe réalité ne vérité. Yaho ushamfu si mazababi rifanyao. Owanashe watru no wadzadze watru wamenyela ze ndola zahao. Rwambia ukana munsamihi eka itsoka tsindja kalima lamtabishani, sha il vaut mieux rambe ze kweli, mdo djifahamisha, mdo djua ya ukaya, respecte ton mari. Ton mari, il est plus important, plus que les autres, si il te respecte. Ke mdrume waho yo uhandza, yo uhandziza. Katsuhutabisha, katsuhuwa, mrespecte. Sha eka mdrume nguhutabisha, nguhumettre en souffrance, nguhuwo, enda renge le kaliboshi, utowe shonga ipasisho. Hata yapvo ngamdjio harumwa message ya ntsi pvanu. Watukufu, ye message yangu aswili, bwana harusi ikao hadungwa. Mwananyasi ikao hadungwa ne ajali de zenyi kumbi. Mimi nilio pvanu ngamwambieni ukaya, eka tsamba ngamfanya ukumbi, c'est parce que ngam-amini ukaya ye mzade ngunandzo. Usiku mdjo ishiya ka ngamfanya ukumbi, pvala ngami sûr ukaya ila tsi arrangement familial. Ila arrangement yahe couple. Wakomori, ye shababi weyi hanipara. Sha weyi shababi kaliboshi. Ba ike ngudjo ishiya ka tsamba kaliboshi. Haukaya, couple ya arrangement familial yo tsi couple, ngamrudi nambe. Owadzadze hatru, warizaya maturamu ne promotion yahe, wao ndo waka udombiziwa, pvwatsina rencontre ya hao ndo ni wandru wa umahao. Sha rencontre familiale. Hauka wadzadze hatru ndo waka harumwa respect. Wao wambilwa ukaya wewe wakomelwa ni mwanamme ngodjo mira, wakauzi accepter. E wadzadze hatru wakambilwa ni makoko hatru yewe, sabu pvira pvale mwanamme ula hurongoza ngodjo renga grossesse, wakau accepter, kazo kweli. Wakaubaki harumwa ula ufidélité wa eze couple zahao. Si madjaleo, ndrongo za arrangement familial ya ndola, iyo ngiyo na hasara. Wanadamu wendji warendwa nayi. Ye mana bwana harusi we yanipara hindru. Bwana harusi ngu regretter ngwambo ukaya nilance message, ba ngedjo mkinishiha yaredjeziwe mapesa. Ba haono message naifanya ya mwananyasi ikao haka uyenshi Bretanya. Hadja haforsewa halola mwanamshe ikao mwanamshe yamlola, mdzadze wahe mwanamme, ayi mdzadze wahe mwanamshe, hambiye mwanamshe ukaya kubali yahulole, ba ngodjo mtowa wende zaho pendant un mois. Ola mwanamshe hakubali, mdzadze wahe ba nde mwanamshe hakana muhidi nde hawarahi. Rirambe message, ye mdzadze ola, ye bwana ola hadungwa kadjabuliwa yarema. Ye bwana ola hadungwa hende zahe. Ola mdzadze hamwambia ukaya yenda zaho, hata ye mwana yavumwe uredjeyi. Be mwana hapvuwe polisi. Ye motro ola hadjuwa hende zahe kadjakana tashwa. Hanipara haneleza, nduwo, tsi nde hadisi ya leo. Yapvo ngamwambo esha tsonga we yakaunipara, hasa we nde hadisi naparo yamba. Tsidja tsambe hadisi, tsionese utukivu, tsambiye mdzadze weze mbi kauli yarenda, yariye Mnyezi Mngu. Ye mwanamme bibi harusi haishe video yahangu, kadja hausiwa. Ye mdjomba bibi harusi haishe video yahangu, kadja hausiwa. Wasibabu yahe video yahangu wapara mdzadze bibi harusi, wamba ukaya idja wakati, na ula mwana wa mdji mdzima, idja wakati wa udja ukaya riredjeze bwana harusi mapesa yahe. Riredjeze bwana harusi mapesa yahe. Ritsudjo dja ripara na aibu shimdji. Ola mdjomba, Mnyezi Mngu namdjaze heri. Ndaye ne mwanamshe wahe ola, mwanamme wahe mwanamshe, warenge 16000 euros, wairedjeza ola motro ola ikao ndo yanambia nimlance message. Alhamdulillah, hasibabu ya Mnyezi Mngu Jabari yaniumba. Pvo yanika makalima, yaniamrisha. Makalima yo niyambe, hasibabu ya Mnyezi Mngu naturamu, e bwana harusi ola aredjezwe mapesa ya 16000 euros. Alhamdulillah. Idja itsongo woyi nde mana woyi yakaunipara. Ngunambiyo nambe message ba ngedjo mkinishiha. Tsayi, hadjihundru, bese nambe, ba ngedjo mkinisha no djeze mapesa. Ngamwambo message yaho sha ngamdjo hunika message bo bwana harusi. Hauka eze ndrongoo heli zapvira hindri. Ze ndrongoo heli zapvira. Yinu ndola ya arrangement. Ikao mdji wa tafauti na tafauti. Sha mdji majirani Komori. Ola mdzadze henambia ye motro ola ukaya, ngamwandzo djo ulole mwana hangu. Ola bwana harusi hamba, ye ndola, ngamdjo ka ulole mwana hangu, ye mwana hangu djo djibwa nami. Mdzadze hamwambia ukaya izo ndjo ambie mwana hangu ngudjo fanya. Hauka ye mwana hangu yo unitwaye. Na pvala mdzadze hamanke. Mnyezi Mungu narisamihi ba mndru kado hamba mama hamanke. Sha mdzadze hamanke. Hasi pvala hambie mwana hahe ya ukaya, hende hadisi ne mwana hahe ukaya accepte. Nendipve mabani hangu. Tsi mpaka. Uye shida we naye, omuhimu tso kubali. Wakati la wandjia harumwa mahadisi, waelewana, ola bibi harusi, yo para bwana harusi, walevo telefoni, ngapvo usiku, bwana harusi yahenda, kadja paro parisa bizo. Mimi twiramu ndjamba yo halali. Ndjamba yo ndjema. Ye mdzadze ndjo ka umlola, raha nedja mlola, c'est mon choix, ndjamba yo ndjema. Ngamdjo m'embrasser. Si il a fait ça, je peux pas le faire. Ngamdjo mfanya kala. Yeka hara ya ntsina umlola. Yapvo ngamdjo ka usiku ndjo ka ulola, yapvo mdzadze ngami sûr. Ngam amini. Ola bwana harusi hende, hanambia twiramu, rifanya mahadisi ya mezi mili, hau préparer wa ukumbi, bibi harusi rikaudo hadisi. Sha no enda iho kadja tso paro kubali na mkomea. Pvale ngunambie ba nde conséquences za imdjilia. Ola bwana harusi wadja waelewana, wo tsi mndru ulo na mba fami, wo tsi mndru ulo na hata mwananya, sha bwana harusi haka usimbuha ho msiruni, hafanya hazi, hashindi hakana 25 000 euros. Sha baada hakana 25 000 euros, mdzadze hahe nge Komori, wahuzwe mbayi za ziunga, wahulu dhahabu, ze nkame twisa wambeshe bwana harusi. Bwana harusi hadja ye shuhuli ifanyishiha. Ola mdzadze na pvala bwana harusi uye sho msiruni. Ngena mna nyumba yahe yarenga. Yako ubaki. Hadja haka hantsi contrat yahe nde na mdzadze ukaya, yolole mdrumshe ngudjo bale mdrumshe hahe ndo msiruni nde baki nde ne mdrumshe hahe. Hende halola ola bibi harusi. Alhamdulillah ha investisse. Hakana wandzani wahe, wamhimilia, wende harumwa ila shuhuli. Mdzadze ele carton o ukumbi, hashindi yahundru 35 000 euros. Yo nde mapesa yahundrwa mwa le carton. Yapvo ngamdjo kaona ba 35 000 euros, yapvo déjà famille yahe wasa waelewa. Bwana harusi hambia mdzadze kaibidi nibale mdrumshe hangu ne ndzangu, mdzadze hamba no raha, na mkentsi, ba tsimwatsizani shambru pvala, mdo enshi molala, en attendant, nione mwana hangu rangu. Ola mdzadze ya Latwifu. Bwana harusi ngende ne mdrumshe wahe, enu wakati yakome mdrumshe, mdrumshe ngwambo laisse-moi. Henu wakati yakome mdrumshe, mdrumshe ngwambo pas maintenant. Henu wakati yakome mdrumshe, mdrumshe ngwambo arrête de me déranger. Kadja kauyelewa. Ye masihu yala bwana harusi harambuwa ya ukaya mdrumshe katsumwandza. Sha haono ya ukaya pvanu ndapvo ukaya woyi mdru ulola pour la première fois. Ça se pourrait yapvuhe ze nvu. Wabaki ntsu ya mwando, ntsu ya pvili, ntsu ya raru, katsushinda. Bwana harusi katsutsombulia, bibi harusi katsombulia ya mkomea ya Latwifu. Ye haki yahe ya investisse 25 000, na dhahabu ya mdzadze wahe, ze mali zahe pia zendapvo, no wandzani wahe, pvala ila complot mdzadze hamwambia ukana naritsofanya, wala ngamhambe bo mwana hangu, ngamdjo baki hodani hunu, sha kana hubala yenda zahe. Wafanya une semaine, bwana harusi hende ha déclarer hambia mdzadze hamba bo ma, ntsuyelewa, e mdrumshe hangu rangu usiku namlola, katsukubali namkomea. Mdzadze hamwambia, rantsi le fidjo ba ngodjo wo mwana mtiti. Mwana mtiti ulo na 21 ans. Wo mwana mtiti. Tsimbeli ye fidjo. Fidjo la une semaine. Mimi usiku wo, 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 wo. Tsidjo irema. Kedja kubali twalaka direct. Nende zangu nambe alhamdulillah. Haunibaliye she hitswa shahe mwana nende zangu, astaghfirullah. Haunibaliye she hitswa shahe mdzadze nende zangu, astaghfirullah. Mnyezi Mungu narisamihi. Ola mdzadze hamwambia stahamili. Ba ngodjo ola motro mtiti. Ola bwana harusi rangu. Pvo tasi kadja paro ne mdrumshe. Wodjuwa mdrumshe ngondo zahe. Mdzadze katsuba kondani. Hata usiku ula, ola bwana harusi, hashindi hafanya 2 semaines. Hambiya mdzadze ya ukaya ngambale mdrumshe hangu nende zangu. E mdru mdzadze hamwambiya yenda uzise mdrumshe ka ngudjo karadhi. Ya Latwif. Ola hambiya mdrumshe kabidi rende zako. E mdrumshe ndo wakati yakaubwe hanyo hamwambiye ndahu. Pvango fika mi ngamhandzo. Diwaza. Wala ndjadjo paro djo hudunga. Wala utsi, ntsina uparo djo roha pvanu. Ntsina uparo djo rosha mdzadze hangu. Ngono ntso uhubula wanikome ange djilambe hunibala wende zaho. Bwana harusi hamba kwa, hamba enda mbiye mdzadze hangu yahunike mapesa. Bibi harusi hadjundru ha avoué parce que halemewa. Bibi harusi katswandza dona bwana harusi ho fukoni. Hamwambiye za kweli, keda mbiye mdzadze hangu yahunike mapesa wende zaho. Mapesa wende zaho. Ba kuna uparo djo nikoma, la kuna uparo djo nidunga. Ola motro ndambiya mdzadze, ya ukaya mwana haho hanambiya aridjo unike mapesa hangu, ba ntsina uparo djo mkomeya, wala kana uparo djo nidunga. Ola mdzadze hambiya, ye huparo zionelanda. Mdru yalola mdrumshe, yarudi yamba nikiwe mali yahe. Subhanallah. Lio ndele kalima mdzadze yambiya bwana harusi. Huparo zionelanda hu. Mdru yalola mdrumshe, yarudi ya demande mahari neze mali zahe. Mdzadze. Ya Latwif. Ya Latwif. Mwana utsona fami, utsona mdzadze hunu manga, yasimbuha, mdzadze yahuze mba ziunga, yahuze mba amale yakaniyo, yahula dhahabu, yaiprépara pveshe mwanahe, yadja yalole mwanaho, ha complot, e mwanaho yamwambe vérité, keda mbiye mdzadze hangu, yahunike ze mali zaho, ba mimi ntsutsaha, mdzadze hangu nguzidjuo, yadja yahambiya ngwambo ukaya, huparo ona mwanadamu ndo yafanya ukumbi yarudi ya demande, au yalola mdru ya demande mapesa. Mdzadze yo umkinishiha. Riya Mnyezi Mungu. Riya Mnyezi Mungu ngamrudi nuhambiye. We mdzadze mwenye uzawa wa sante ikoza. Mdzadze yahe mwanamme uwo ngena ikoza. Yazaye mwanamme ngena ikoza. Yazaye mwanamshe ngena ikoza ya Latwif. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, kutsundra makalima ya urelaxe motro uwo, kutsundra makalima ya usubirisha bwana harusi, she makalima ngomwambiye ya ukaya. Uparo zonena dahu mdru yalola mdrumshe yamredjeze mapesa yende zahe. Halole mwanaho kadjalala naye, wala baike halala naye kado ndzima, ridjo demande mapesa, baanda ukaya, kapvatsi mremo wa 1 million. Kapvatsi mremo wa 500 000. O mremo ulo hunu, ulo Farantsa, ngoremo ha 20 euros na 30 euros. Ngwao harumwa ze arrêt de bus, ngwahuzao. 20 euros, 30 euros. Wanashe hatru waheya na valeur, wanashe hatru wa Komori. Sha wo mremo wa 5000 euros, na 20 000 euros, na 25 000 euros. Wo kodjaheya ngeri rambe. Ndola ya mdru ya gaspiller 25 000 euros quelque. Wallahi, bo mdzadze hangu, ngamridi nuhambiye, riya Mnyezi Mungu mwenye uhumba, ba wallah, ngodjo djitswa, ze mali izo, ngazidjo hutra harumwa taabu, wakati ikao ye mwana uwo, ikao wamdhulumu ze mali, wo hazalwa ngulindwa ni mdzadze. Wo hazalwa ngulindwa ni fami. Harumwa ze arrêt de bus ngwahuzao 20 euros na 30 euros. Je sais. Ngwahuzao. Ze kabila piya ngizo yapvo. Leo mwanaho uka umloza humhuzu ha 25 000 euros. Yo iheya nda. Humwambiya bwana harusi ya ukaya, eke mwanangu amba wende zaho ketsina mana ubaki. Wale pvondjo kandza nuhambiye kapvatsi ya paro lola, yamba yaredjeziwe dhahabu neze mali. Yapvo kayiri, wende zaho, wende wabaki, wavumwe, riwoneke mwana ngudjo pvuha usiu, subhanallah. Ye mwana ngudjo pvuha usiu wa hindri. Ye mdrumme hamuwa, hamdéranger, hamrende ndrongo hindri. Katsina yamfanya, kadja mrunga fu, hamlola, hashara shangu na mtrume, mfanya ukumbi, mhundru mali, ze mali mhundru mali tso ntsashi, hudungu bwana harusi yende zahe. Hulomba ukaya mdru kado demande, baanda ye mwana hamwambiya, bwana harusi ukaya utsidjitabishe parce que j'en ai marre de toi. Je suis fatigué de toi. Roha wende zaho, ba ntsina kahudunga wenda pvahanu. Enda ba mdzadze hangu nde yahamba. Enda demande mapesa ya. We mdzadze kutsina imani. Wasante she ikoza ikao ndo wakanisho wakati ikao kauzaya ye mwana. Ba kutsuona uka she ikoza sha mezi shenda, wazaye mwanamshe, she ikoza sha mezi shenda, nde shahe mdzadze yazaye mwanamme. Est-ce que yazaye mwanamshe hakoza, yazaye mwanamme kadjakoza? Ezi alhamdu za mdzadze wahe mwana uwo, he dhahabu ya. Ngono ka kena ukadja laho. Wo mdzadze hangu. Ngono uya ukaya kena ukadja laho. Ze mali zinu zirilatsa ze ankili. Ze nyikumbi zinu zirilatsa ze ankili. Mwanadamu ngutsaho mali ya dhulumu. Mndru ikao hasimbuha. Mwanadamu ikao nyika mdjizi hazi za manga. Izo zwangamiza. Izo zwangamiza hata wendji. Okwa bande. Hasibabu de zi hazi zinu. Leo mwanadamu shababi ngodo yasimbuhe, yarumishihe nayi, yabale mali, djo mubize mwana huna bala nguma mwendeza. Sha ngamhambiyo bo kariboshi la mwanamme. Je vais te vexer un petit peu. Tsizamba plusieurs fois. Ya uka eka mndru ngulolo na hadisi de ne mwanamshe. Djuwa mwanamshe, avant que tu connaîtres sa famille. Parle avec la fille avant que tu partages avec sa famille. Pour que tu sois sûr. Zabari ndru mlo wanadamu mabeti mlo makariboshi. Mdiwaza ukaya mdrume na hadisi ne mdrumshe avant d'aller parler avec sa famille. Convainquez-la avant d'aller parler avec sa famille. Hadisi ne mwanamshe, udrague mwanamshe, umrespecte mwanamshe, mpartage. Wambie mwanamshe, est-ce que je peux aller chez toi ? T'es prête ? Yeka mwanamshe amba oui, chérie. Vas-y, va demander maman. Je suis prêt. Wakati la kahodo haduze mwanamshe, haini djo ambishiya hwaswime sha ngawe sûr que mwanamshe nguhandzo. Yeka hadja hurende cinéma sha wewe, ndo watsushinda wa garde. We ndo watsushinda wa lela. Haukaya mdrumshe udjo umlola. Wahadisi ndawe naye, mwapartage nyi waili, avant de partager avec sa famille. Yeka kudjashinda wa gérer, yapvo we cinéma. Sha mdrumshe mwahadisi, ulo sûr ukaya ye famille yahe kedjandja pvo hari, we nde mdru swabidi ufanye ukumbi ndawe naye. Yapvo ngamhambiyo bo mwanama, we cinéma we kaliboshi. We bwana harusi cinéma. Haukaya huishiya mi uzaba, mi uzaba hewe. Mdru natsilole rahedja kaswiri. Holola hadisi ne mwanamshe. Mariage arrangé, iyo ikao ndo fanyisho somo makoko hatru, no wadzadze hatru. Sha pvasa mariage arrangé, iyo ilawa. Hadisi lio ne mwanamshe mpartage. Mimi katsi mwambia nuka ya twira, Mungu fanya ukumbi. Yapvo namke sûr ukaya mwanamshe ngunandzo. Namke sûr que mwanamshe, elle est prête pour moi. Namke sûr que mwanamshe, tsi rihadisi. Ngunandzo par amour, pas par intérêt. Eka mwisha tsamba ngamfanyo ukumbi namke sûr que j'assume. Eka handunga ntswabili yapvo mi kaliboshi. Sha ndja négocier ndami ne famille avant de négocier avec la fille. Impossible. Yapvo ngamhambe bwana harusi. Hudjinuse shafuha. Hudjinuse shafuha. Hwende hulatse mali. Hulatsiza mdzadze haho mba dhahabu. Ikao ndo ya ipréparé ya horeya. Hwende hulole mwanadamu ikao watsuka umdjuwa. Ye mdzadze wo hahurende cinéma. Madjitso ya hudja. Sha. Ngamombo Mnyezi Mngu mdzadze woyi. Yariye Mnyezi Mngu yahoreze mali zaho. Avant que ça soit trop tard. Avant que ça soit trop tard. Oui, e Badrun. Wende mwandza shonga wa papier. Haini utsona papier. Yatso swiri ne ndola. Na ungwandzo kartasi. Fanya unégocier. Ndawe ne famille. Mfanye katiba. Na umazahidi ukaya ntsina ulao dahoni hunu. Mpaka tsihundru she ipvandre. Haukaya mdzadze yamba ngwandzo ukumbi. Pvala ndapvo yatsuna confiance yaho. Yapvo leo utsikubali, hwende hulola mndru au hasard. Utsomdjuwa, fanya katiba, ngamlole mwana. Rihadisi shifamiyi. Ntsudjuwa ke mwana ho ngunandzo. Sha namdodjuwa ka mi ntsina ndrongo. Yeka tsilole mwana ho. Yapvo namdodjuwa ukaya. Maudu ntsina uru haka ndugu nani hundre sha hangu. Hau mwende mwazihule. Na mwende mwahule. Ko ngazihuziwao. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Mduka na ankili. Wadzadze hangu. Mdhulumu ulanga hasibabu nde ze nyikumbi. Mdhulumu ulanga hasibabu nde ze ndola zinu. Ze nyikumbi zinu zangamizwa wanashe watru wafu piya. Ze nyikumbi zinu zilatso wanashe hatru kwatsu malahoni. Mdjuha mdungu nyikumbi owana kwatsi bien sécurisés malahoni. Mdungu nyikumbi kamtswangali wana hanyu. Mdungu Mdungu ze nyikubi mwangamizo muluku wa wana hanyu. Mrenge ze mali zaho wana ngamtowa harumwa mitsango. Mrenge ze mali zaho wana ngambi harumwa ze nyikumbi. O wana hanyu kwatsu pvaya normal. O wana hanyu kwatsu pvamba normal. E wana ngwadjihundra wadungu ndrongo tso ndizo hwenda. O wana ngwadjidunga wadungu mafitsi hwenda. O wana ngwadjihundra wadungu mabandi. Izo zontsi pia nganyi ma responsable nyi wadzadze hatru. Nganyi ma responsable, s'il vous plaît. Mtsinienge mi mwana hanyu bali ngamwambiyeni réalité. Nganyi ma responsable. Heni mdzadze udjo rambwa ke mwana woyi katswandze mdrume woyi. Mtsifanye ukumbi ambe bwana harusi enda djitsahe. Na mdjiye imani. Nanyi mabwana harusi. Nuna tsiparo la mdrumshe na djadi sile na waelewana yadjuwa kaya. Ngamwendo hao sha ngamwendo banda tselewana dami ne mwanamshe. Na mkira dhonda ukana baraka. Mtsidje mtru wadzadze wa mzani, nyi wa dezaro. Yapvo ngamwambiye mdzadze woyi, riya Mnyezi Mungu, udodjuwa ya ukaya, hewe, mwanadamu hufa. Uhundru 35 000 euros. Eyo ngudjo ka uhundra mana hindru ya Latwifu. Ngudjo ka uhundra mana hindru. Mrumiya manga. Ye mali yo huihundru hudhulumu e shababi wo, utsona tamba mdru manga. Utsona mdzadze. Yakantsi enda simbuha. Yarumiya mna ipvande wa wandru. Yarenge mali yadjafanya ukumbi. Olio ya nyumwa ntsi yapvo bayi kado lala harumwa e canapé. Ne mfanye hata mumnike mna ipvande. Yalawe ni shabidi yahundra. Baada kadjahundra, padja. Kadjahundra, miomo. Kadjahundra, bizu. Kadjahundra, mkomeyo. Kadjahundra, mtsondzo. Katsina hata yahundra. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Pvanu wanaume djana usiku tsolo mwambiyani. Elamine Abdouali, si t'es pas content ce que je dis, désabonne-toi. Désabonne-toi. Yeka wewe hurendwa cinéma, hau ngo souhaiter mwanamshe waho, mrende mdru cinéma, on va dire la vérité que ça change. Si tu dis n'importe quoi, je vais te bloquer. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mzee, je suis en direct, quand je finis, je t'appelle. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, na mwiso mwema. E mazababi walo hunu manga walo kana hikima. E mazababi walo hunu manga wandjiya ankili. Pvanu si ritsone makartasi, si nde ridjere o manga. Hauka si nde rifanye ze nyikumbi. Na renge miadi, rido hantsi miadi na mazahidi. Wadzadze wendji walo harumwa entsi inu wa baba, e mafundi wendji ngwendao harumwa ze nyikumbi. Wende wa valide ze nyikumbi. Wende harumwa ze nyikumbi. Warenge ze bahasha. Bwana harusi hadungwa kuna uparo wao na wenda wauzisa pourquoi. Bwana harusi ngudjo dungwa kuna uparo djo hata yende yambilwa zabari. Pvanu weyi halola juzi gari mwana ngo pvondze. Izo piya. Kamtsuona re wazee wahatru, re ma notabilité. Ne mamufti wadjuha wenda tsaha solution. E pvanu juzi tsoka harumwa zifafa, na maulida, na shuhuli. Bwana harusi même pas un mois, deux mois hadungwa. Yezi nusu djiri zabari. Kwatsutsaha solution she zahao bahasha nene. Nariye Mnyezi Mungu. Hauziya. Ndo wambiye mazababi, s'il vous plaît. Na mdrago wana wamwandzeni. Na mwalisi danyi nao wamwandzeni. Na mpartage danyi nao mfanye tout pour tout mkeswili. Mtsende mufanya mariage arrangé. Mtsidjangamize, utsike bête. Ukubali ukaye mdzadze ntsolole mwanangu ukubali. Utsike bête. Ye mbaba we hambia ntsolole mwanangu ukubali. Hadisi dawe ne mwana uke sûr. Hadisi dawe ne mwana uke sûr. Hadisi, partage dawe naye. Mwono ndziani udjibwa naye umuhimise avec le respect. Umdrage kange wa ulolwa. Umwambe kahufu haye ngo mwandzo. Kutsuona kutsuishiya. Il te plaît. Izo zontsi piya. Ça va rendre vraiment. Si la fille, elle t'aime, ou elle va comprendre, elle va te donner un sourire magnifique. Quand tu l'as dit, tu sais que tu me plais, t'es vraiment, tu es belle, hein? Je te le jure. Eka hadjibwa nawe, hau yetsi mdziro, merci. Shika yo merci. Eka hamba merci, nyongo ndzi ya utrawe. Merci, c'est gentil. Sa, eka hamba merci, c'est gentil. Hahimi kadjenda za, katsi pressé. Mwambie ende zahe, petit à petit, ça va avancer les choses. Au lieu d'aller directement de parler avec leurs parents, e mwana nambe bo mwana accepte. Omi mwangu nilipve mabani hangu. Wawona kami hwenda harumwa nyikumbi na usiku, zila piya sababu ndawe. Na pvo eka kudjafanya ukumbi, yapvo hunangamize maesha. Na pvo l'importance, ufanye ba ike udjo dunge mdrumme. Iyo nde mana ramwambia nyinyi wanaume, réveillez-vous. Bo makaliboshi makolza. Mka harumwa emidji yahanyu. Kamdjaka udo subutu mubaki harumwa mabangwe. Kamdjaka subutu murunguza wanawashe. Mdja hunu mkubali ngambo hauze mali. Na mréveillez. Na mwonese kani wandru waume. Mtsikubali mdru alola mdrumshe ka kutsumdjuwa. Utsikubali mariage arrangé. Hauzi yanga mwambie mdzadze wangu woyi. Ya ukaya, riya Mnyezi Mungu. Usikiniye shababi woyi. Udo djoka katsina mba mdru hunu manga. Ye mapesa ya investisse piya. Ye 25 000 ya investisse. S'il vous plaît, pensez à ses parents. Katsina hata mba ndrongo. Za bandi mtsona ya ukaya wafariye mwana. Apvatso fariye mwana yafanya mnike ze kartasi. Yamnike ze kartasi. Na umredjeze mapesa. Riya Mnyezi Mungu mdzadze hangu, parce que wallahi ngaridjo urantsi dunia yinu. Wendji wakana mali wayarantsi, wayapva dingo. Ze mali kaudu wazihundra. Hau manipuler, ye mwana woyi, daune mwana ho, mdje mumrende cinéma. Mnyezi Mungu katsila dhwala kana ukaradhi ya Latwifu. Mnyezi Mungu kana ukaradhi. Iyo nde mana ndjo uhambia, s'il vous plaît, mdzadze hangu. S'il vous plaît. Sikiniye shababi woyi. E makalima mwambia tsi makalima shu binadamu. Udo mwambia ya ukaya. Kudja paro ishiya mdru yalola mdrumshe yarudi yanikiwa ze mali laza. C'est normal. Ya demande ze mali zahe. Wakati kawe mwana ho kadja mbuliya mrema mna bisou, wala câlin, wala mna caresse, wala mfanyo, kadja mbuliya, wala kadja paro hadisi de naye. Sha djihundru bu marenga ze mali humdungu yende zahe mdzadze. Husante ikoza. Sikina mdzadze he mdrumme woyi. C'est vrai, Manura, ena usiku ngamzambo, she makaliboshi wanaume wanu ngwaona, ezitswa zawo ngizo na plomb. Haono ka nguna mbio bela la kadjo mkinisha ye mdzadze wo yamredjeze mapesa, unusa ye mapesa. Ba tsi zamba ngapvo yaredjezwe mapesa. S'il vous plaît, les jeunes. Wosimbuha pense, wosimbu faka usimbu. Wosimbuha pense plonge wakawifanya. Wosimbuha pense ye plonge wakawifanya. Pense ye neige wakawipua. Udjisikini ya wallahi na Mnyezi Mungu. Na mziye ze mariage arrangé, s'il vous plaît. Watsike mdru udjo kubali halola quand il s'agit de ma part de demander. Watsike udjo kubali halola quand il s'agit mdzadze nde ahudemande. Hau mbaba nde ahudemande, mtsikubali. Zina sa wendji, pourquoi mtso uyelewa? Iyo nde mana ramba wadzadze hatru, wewe kamriya Mnyezi Mungu. Kamriya Mnyezi Mungu. Mli mendji ze mali. Kamtsi matajiri. Kamdja waswili winguni. Nganyi pvanu toujours. Mtsi dhulumu ulanga. Mtsi huzo wana hanyu. Mwa manipule tso kubali. Mais l'importance accepte. Ça, c'est l'importance. Je m'en fous, ma fille. Si tu l'aimes pas, l'importance qu'on fait le ukumbi. Et après, umto wende zahe. Ya Latwif. Ya Latwif. Yo nde pvo nazo mbe kushiso mwadzadze. Wodjuwe ke mwana ho katswandze mwanadamu weyi utsimforce. Utsambie mwana kubali na rizifanye. Hata mpaka leo yapvo, je suis tellement désolé. Ngamtsaho samaha. Nidi nambie mwanamme woyi, ka hudjinuse shafu. Hauka tsizamba, tsizamba uzidjuwa bo cinéma. Hudjinuse shafu. Hauka tsizamba, tsizamba kutsundja nkili. Wende hula ndo cinéma. Ngamparo tswirana. Hunipara tsizamba. Ngamomba Mnyezi Mungu mdzadze ngamrudi nuhambi. Ngamrudi nuhambi. Wallah. Ngamrudi nuhambi. Wallah. Hata wallah. Wa billahi wa rasul. Ngamlapvo ha sababu ya Mnyezi Mungu mwenye uniumba. Bo mdzadze. Eka ngamdjatsaha solution. Mwaredjeze bwana harusi woyi ze mali zahe. Hau mwahundra namna, mwamnika kartasi. Ngamdjo huvumbua. Roko wana ho ngwadjo dja djuwaniwe. Ntsuwariya, wa ufa usiku udzima. Iyo miadi mi nihunikao. Devant ho wa Komori. Yeke mali ya bwana harusi, ikao rangu usiku yalele mwana. Même pas 2 mois. Kadjabulwa ya komeya. Kadjabulwa ruma mna bisou. Kadjabulwa fanya tamba ndrongo. Mumdungi yende zahe. Yeka kudja mredjeza bo mdzadze ye mapesa yahe. Yeka kudja mredjeza ye nusu yahe mapesa yahe. Wallahi na Mnyezi Mungu ngamdjo huvumbua. Iyo miadi mi nairenga hosoni mwa Mnyezi Mungu. Ko wanaho o ma méchant, je m'emballe. Ngamdjo huvumbua pvanu. Ngamdjo rudi nihuvumbue. Hau mumpare ye mwanaho. Wo matwi. Nisipvendza izo kweli, ce sont des culs. Wanu wanaume makaseti. Ils ne sont pas des culs. Yo nde mana inu tsi miadi yangu pvanu. Ngondjuwo bo mdzadze sûr et certain. Wo uniwona ze video zahangu. Eka kudja para bwana harusi. Mwadja mwelewana hata yahundra ze kartasi. Hau mwatsaha namna mwamnike mapesa. Wallahi na Mnyezi Mungu ngamdjo huvumbua. Halafu ngamhuniko 2 semaines ufikiri mumpare bwana harusi. Mumnike mapesa, hau mumnike ze kartasi. Eka kamtsufanya, yapvo nambute Thuram. Haukaya eka ngamdjafanya, wallah, ngamdjo huvumbua, ngamdjo zamba. Yapvo, eka kuna kauzifanya kutsina imani, yapvo ngodjo paro wanaho, wadje waniuwe. Sha ngamdjo huvumbua, ili zike msomo. Ngamdjo huvumbua, ili wasaya wavuke. Ngamdjo huvumbua, ili wadzadze wasaya waelewe ya ukaya horenda nayi tsi ndjema. Horenda nayi tsi ndjema. Yo nde mana narenga miadi ya ukaya ngamdjo huvumbua dans 2 semaines. Eka kudja para bwana harusi mwahadisi mwamnike mapesa mwamnika kartasi. Hauziya, nende nambiye bwana harusi. Naziuhundre bo kaliboshi. Zinu huzitsaha bo sinema. Mdrumshe mdru hadisi nde naye rangu wakati yo huono fami. Pvehe ndola baada ngawe sûr ka mdzadze uzise mwana. Bo mwana ha. Thuram hadja hatsaha ndola. Est-ce que mwanadamu wayi ngo mwandzo? Bo ma, wotsi hadisi la mi naye nde mana kahudja ngani mwandzo. Hata mpaka leo watukufu. Je suis désolé. Eka itsoka tsi ndjia nayi, ngamtsaho wadzadze wangu samaha. Nitsaho wanashe wangu samaha. Nitsaho toute la population comorienne samaha. Leo nisa ukaya kayiri. Ba vraiment ngaze ndo nayi. Insha Allah, Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema na mwiso mwema. Ba mdru djitsahisha mdrumshe, sha mdru katsahisha mdrumshe. Hata mpaka leo yapvo, longue vie à vous. Insha Allah, Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema na mwiso mwema wa handza ya Rabbal Alamin. Boum!